Хьадухьа ваьхав со, сий дола ГӀалгӀайче. Хьадухьа аьхад аз уж хьаьнна лаьтташ. Хьадухьа яьхад аз, ва кура ГӀалгӀайче. Хьадухьа даьхад аз уж шаьра иллеш. Хьо бахьан кхаьчад согара ираз, хьо бахьан детталу керчара дог, хьо бахьан кхоачашду къонахий параз, хьо бахьан боккхалу дӀаловза ког. Ший хьинах кхоачадеш, къаман гӀулакх деза лоархӀаш, лерхӀаме балхаш деш къахьегаш хьавоагӀа вай мехкахошта дика вовзаш вола йоазонхо, Ӏилманхо, хьехархо Мерешнаькъан Ӏалаудин Султан. Мерешков Султан вай мехка дика вовзаш ва аьнна хет сона дукхача хана денз дуккхача наха. ХӀана аьлча, тайп-тайпарча моттигашка балха а волаш, хоза къа а хьегаш, вай мехка сий даккха гӀерташ хьавоагӀаш саг ва Султан. Но сона дагадоагӀача хана денз цо болх баь моттигаш я трикотажная фабрика, гӀалгӀай эггара хьалха хьаяьр радио, цул тӀехьагӀа телевидени ма хиннай из. ТӀаккха тхоца укхаза берий «Сел Ӏа» яхача журнале дикка ха яьккхар цо болх беш, кертерча редактора заместитель волаш. И ше дӀа мел кхаьчача моттиге болх цӀена хьабе гӀерташ, наха ше везалийта гӀерташ хьавоагӀаш ва Султан. Хьалха цхьана тхо долаш журналист волаш, болх беш хана денз, вовз сона цо яь передачаш, статьяш дукха гӀалгӀай меттала хулар. Цунах гӀалгӀай мотт дика хов сона чӀоагӀа. Сона гӀазкхий мотт ма хой, хӀаьта гӀалгӀай мотт дика хов сона. ТӀехьагӀа институте цхьана болх бир оаха. Этнографеци, багахбувцамци къахьийга саг ва Султан, валлахӀи, балха хьаотталехьа, цо дӀаяздаь дукха материалаш яр. Мерешнаькъан Ӏалаудин Султан ваьв 1955-ча шера июль бетта 11-ча дийнахьа Казахстане Акмолинской области Поповка яхача юрта хьаьнала къахьийгача дезале. Наьсарен районе Аьлти-Юртарча юххьанцарча школе а, Наьсарерча номер 2 йолча школе а дийшад цо. Дийша ваьлча тайп-тайпара балхаш леладаьд, къерда ца къердаш, трактора тӀа, машина тӀа болх беш хиннав. Иштта Наьсарера хӀамаш тигача фабрике наладчик волаш болх баьб. 2002-ча шера заочно ГӀалгӀай паччахьалкхен университет яьккхай цо, гӀалгӀай метта отделене филологически факультета шийна ховр дӀачӀоагӀдеш. ХӀаьта цун кхоллам мехкахошта бовзаш, безаш ба. Дукхача хана денз кепа етташ араювл Султана байташ, кхыдола йоазош а. Иштта уж арадийнад «Сердало», «Грозненский рабочий», «Наьсархо» яхача газеташта, «Лоаман Ӏуйре», «Маьтта лоам», «Литературни ГӀалгӀайче», «Сийла Ӏад» яхача журналашта. Хетаргахьа, эггара хьалха журнал тӀа яхар цун, цох байташ, со гӀалат веций сан. ТӀаккха цу хана денз тайп-тайпара коллективни сборникашта, вешта къаьстта книжкашта араяьннай цун стихаш. Вышегоров Махьмад редакце хьатӀавеначул тӀехьагӀа цо дика тоъал, «Лоаман Ӏуйре» хьатӀавеначул тоъал, къона йоазонхой кепа етта, цар произведенешта кепа етта волавалар цу хана юкъевеначарех ва Султан. Россе Союзан йоазонхой доакъашхо ва из. ЗӀамига волча хана денз къаман жовхьараш гулдеш, дӀаяздеш, къахьегаш ва Султан. Дукха фаьлгаш, кицаш, зоахалолаш гулдаьд цо. Массаза наха юкъе ше хиларга хьежжа, гӀалгӀаша оалаш ма хиллара, наьха мотт ховш, дай Ӏадат довзаш, шийгара хоза гӀулакх гойташ хьавоагӀачарех ва из. Ше гулбаь багахбувцам тӀа болаш арадийнна книжкаш да цун. Цул совгӀа Ӏилман наькъаца тохкаш яздаь балхаш а да. Ше яздаь арахийца кхо книжка да йоазонхочун. ХӀаьта юкъара гулама юкъе даха дуккха а йоазош да. Ховш ма хиллара, вай мехка этнографаш кӀезига ба, цудухьа геттара лоархӀаме хӀама да Султана карагӀдаьннар. Дикка дакъа лаьцад аьнна хет сона вай халкъа багахбувцам дӀаязбеча, из тохкача. ХӀана аьлча, къаьстта цун халкъа багахбувцама хетаде арадаьккха книжка дар, цо ше гулбаь багахбувцам тӀа болаш. ХӀаьта цул совгӀа багахбувцама тохкам беш яздаь книжка да цун, цхьацца Ӏилма-тохкама институте балха волча хана яздаь, цига арадаьха. Иштта хӀанз цо кепа етташ «Сердало» тӀа этнографи оагӀув йийцача, цӀагӀа лелабаь гӀирсацара хӀамаш, кхыдар, кхыдар. Ше мел дар вай низ кхычар де дезаш тхьовра денз хьадаь цхьацца балхаш ма дий цига, хӀаьта ер лоархӀаме да, цхьа белггала масса оагӀув чулоацаш, цу гӀулакха хьадаь цхьа боккха болх бац. Аз Вай цӀагӀа лелаеш йола хӀамаш, хьа мишта деш хиннай, мичахьара ийеш хиннай, мишта цӀераш мишта хиннай цар. Гота, тӀаккха терминологи я цун тоъал гулъяь. Вай коа тӀа, цӀагӀа кхалнаха, маӀа наха деш хинна балхашта царца дувзаденна. Иштта къахьегаш ва-кх Султан, массанахьа кхача гӀерташ цхьа хӀама. Баха бӀу ца къажаш, хьинар долаш, кайоалаш, кадай, беркат, вайна массанена беркат хьалуш саг ва Султан. Мелишнаькъан Султан поэт, таржамхо, этнограф, цунца эггара хьалха из вовзар мишта хилар аьлча, гарга вовзар вацар сона из, школе цхьа мероприяти яр дӀахьош. ГӀалгӀай Ӏадаташ, гӀалгӀай гӀулакхаш дувцаш йоккха мероприяти яр из. Цига иштта хьоашалгӀа вийха ваьгӀар из. ХӀаьта дешархошта цо беча хьехама вешта, хьехархошта цо дувцаш цхьацца хӀамаех гучадаьлар из, саг, дика саг волга. Вай мича беса алара, сага чухьара кхетам цун къамаьлаца ма хулий, цо дувцаш дола хӀамаш, ше саг мишта ва. ХӀаьта поэт санна кхолламца гучабаккха йиш я цун из. ТӀаккха тӀехьагӀа цун йоазонаш дайзачул тӀехьагӀа «ГӀалгӀа ва со» яха цун стихотворени язъяьча, со кхийтар из, саг а, поэт а дукха башхало шоайла цун хуларга. «Боккхача кхоллама мах болаш» стихотворени йоадаьдар аз, «ГӀалгӀа ва со» яхар. ХӀана аьлча цу чу цо гучайоах гӀалгӀай оамалаш, гӀалгӀай гӀулакхаш, гӀалгӀа мишта хила веза, гӀалгӀа мичахьара хьаваьнна ва, хӀана ва из, иштта сенна лораде деза из деррига. Пхи-ялх бӀоагӀилг ба мо цун уж, хӀаьта цу чу цун вӀаштӀехьадаьннад дуккха хӀама гучадаккха. Саг, гӀалгӀачунна лораде дезар, леладе дезар, вешта ше малув цунна ха дезалга, из деррига гучадаккха вӀаштӀехьадаьннад цун. ГалоадамӀ баь наха гӀо даьчоа доттагӀий хийрал йийза яц оал. Мехка духьа воӀ дика кхеваьчоа адамий баркал ийша дац оал. Къаьстта белгалбаккха ловр Миршнаькъан Султана берашта лаьрхӀа баь болх. Цо ше гулдаь, дӀаяздаьд берий ловзараш. Цул совгӀа ше уж ловзаш хинна хӀамаш хьаяьй, бераш, боккхийбараш диках кхетаргболаш. Цу тайпара болх баь Султан мара саг вац вай мехка. Таханарча дийнахьа уж кхыйола этнографеца бувзам бола хӀамаш мехкахошта накъаяргйолаш мехктохкама музее дӀачуеннай цо. Цох доаккхал деш бар музея болхлой. Иштта уж ловзараш тӀадолаш книжкаш, хоза сурташ техка хьаарахийцад. ХӀаьта тахан цо кердадаьха ловзараш дикка накъадоалаш да вай мехкахошта. Миршнаькъан Султан дукха я сона вовзаш вола, тхона вовзаш вола. Тхо цхьана хьалкхийнад аьнна ала йиш йолаш да тхо, гаьна доатташ дахаш да тхо тхоай вӀашагӀкхиа укх вай Назране. ТӀаккха цул совгӀа, дий хьона, хӀанз Ӏа аьннача беса, йоазонхо а ва из, дукха хӀамаш тахка а ва из, исследователь ва из. Ну, из цхьаькха укхунца ала йиш йолаш фуд, дукха хӀамаш хьаяь саг ва из хӀанз укх музейна, дий, вай къаьнара хӀамаш цо хьадаь, вай гӀалгӀай берий ловзараш да тхога дукха цо денна совгӀата. Тхога цо яь экспонаташ а да-кх вай цо эрсий меттала. Экспонаташ я, вай хи тӀара хьайра я, шерш ворда я, иштта кхыйола хӀамаш я, доа ба, цхьацца иштта кара лелаяь шод, кураз, дукха хӀамаш я тхога Султана хьаяь, хьачуенна. ТӀаккха уж хӀамаш тохкаш, из мишта лелаяьй аьнна, из оалаш, дувцаш, тхоца хьавей, дукха цу хьакъехьа болх беш ва из. Тха хьаьша хилар совгӀа, тха болхло ва аьнна ала йиш йолаш ва из, хӀана аьлча тхоца дукха, тхона хӀамаш кердадоахаш, дукха хьехам беш, вай болхлошта. Иштта воагӀаш, водаш ва Султан, хӀана аьлча тхоца дӀа вай арахьа кхыча республикашка дӀадолхача хана, вай Кавказские игры аьнна оалаш я-кх уж хӀанз, вай ГӀалгӀай Республика кертера йолаш дола ма дарий уж ловзараш, Кавказские игры аьнна. ТӀаккха из, дий хьона, цига тхоца хьаийха ва дукха, дакъа лаьца ва Султан. Цу хана, дий хьона, Карачаево-Черкесе дахача, укхаза Нохчий мехка дахача, ХӀирий мехка дахача, цига хьа а вей, из вай гӀалгӀай берий ловзараш, уж ловзараш мишта хиннад аьнна, уж дувцаш, уж кердадоахаш, иштта хьокхам беш, тхоца болх беш хилар из. Цхьацца из хул тха хатта дезаш хӀама, вай къаьна хӀама мишта леладаьд аьнна, гӀалгӀай меттала мишта хиннад из аьнна. Цу тайпара хӀама, дий хьона, дӀа боккхийча нахаца из дукха ладувгӀаш царгара, из юха шийна хьатӀаийце дӀаязъеш, чӀоагӀа дагахьа леладеш, Иштта къахьегаш ма вий из, тӀаккха тхона вайна массанена хов ма хой, вай гӀалгӀай мотт эрсий дешаш, къаьнара тохкаш, да, дехьа загранице ваха, къахьегаш хиннилга хов вайна из, дӀаваха. Америке а хиннав, Европе а хиннав Султан. Дакъа лоацаш вай гӀалгӀай мотт дий из деш. ТӀаккха хӀанз телевидене, парламенте вай эрсий меттала, гӀалгӀай меттала оттадеш дола конституци, парламент законашта из кеп тохаш, из моттиг, дий хьона, еш а ва из, таржамхо ва из, из деш. ТӀаккха цу тайпара, дий хьона, хӀанз тха вай гӀалгӀай меттала язъяь, укх чу мел йола экспонаташ ӀотӀаязъяь, хьахьокхаш я. Иштта из тхона из болх беш укх чу къахьийгад Султана музей. Цудухьа цунна Дала ираз долаш беркате вахар хилда, дикадар ала мара Султанах цхьаккха хӀама дац тха. Даьна хӀамаш дий цхьадараш, да, бераш хьалха синал ловзаш хиннад, дий. Хьалха лазар хестадеш, цхьацца дарбаш деш, из мишта деш хиннад, валлахӀи, иман дилла хьалхашка леладаь хӀамаш, цхьан бесса уж боккхий нах хьа а лохаш, из дӀаязде аьттув баьннаб цу Султана, из ха ма дезий из, из моллагӀчун вӀаштӀехьдаргдолаш хӀама мичад из. ТӀаккха из вӀаштӀехьа цунна хӀана даьннад аьнна хет сона, из Султан ше чӀоагӀа Ӏимерза, нахаца товш, дог цӀена долаш саг хиларах, цунца къамаьл де дог доагӀа. Цунга из дӀадувца дог доагӀа наьха. МоллагӀвар дӀадоагӀаш, воккхача саго дувца дог мичад, дог дагӀац из дувца из моллагӀчунца. ТӀаккха вай бусалба дина хӀама дика ховш, ше леладеш ма вий из, цудухьа цу мурдашта юкъе, вай багах бувца мара юкъе дукха хӀама да бусалба динца вӀашагӀъийна, хӀанз назмаш я вай. ТӀаккха уж мо дола хӀамаш дукха дӀаяздаьд цо. ХӀанз цхьа масал доаладергдар аз, вай юкъе, гӀалгӀашта юкъе тахан хӀанз цхьа долаш къаьнара иллеш дагадоагӀаш нах дукха ба мичаб вай, цо дӀаяздаь иллеш да. Цо дӀаяздаь иллеш да. ТӀаккха хӀанз берий журнал да, «Селаьра» яхаш, цига болх ма бий из Султан. Цу юкъе наха хьадена хӀама тоаде хов цунна. Цунна из гӀалгӀай мотт дика харах, шийна къаьнара хӀама дика харах, дика специалист хиларах да из. Этнографица, этнографех кхеташ, из этнографе хӀама ховш нах чӀоагӀа кӀезига ба вай. Царех эггара дикагӀчарна юкъе вола специалист ва из Султан. Из мо вола саг чӀоагӀа дукха везаш, лоархӀаш, боча волаш хила везар вай. ХӀана аьлча, уж нах кӀезига ба. Дикка Султан наха дӀавийстар, къаьстта берашта физултар фуд аьлча, цо арадаьккха гӀалгӀай берий ловзараш тӀа долаш дола книжка да. Из шозза арадаьннад цун, хӀана аьлча, цкъа эггара хьалха ара ма даьккхадий цо ше, цул тӀехьагӀа юха вай культуран министерствос новкъостал деш, геттара совгӀата луш санна, хоздаь, кийчдаь, цӀаькха а юха сурташца тоадаь арадаьккхад цун. Вот цу книжка дикка Султана сий айдаьд аьнна хет сона. И цу книжка тӀара ловзараш юкъе кхувлаш, вай республике дукха кегийча наха юкъе, берашта юкъе яхьаш хиннай, хӀанзчул тӀехьагӀа хургья аьнна хет сона. Султан дукха ший кеп яха яздаь книжкаш ма дий. ТӀаккха хӀанз тахан, дий хьона, вай музей да, цо денна совгӀата музейна книжкаш. Вай гӀалгӀай берий ловзараш яхаш да уж. ТӀаккха цу тӀа мел долаш дола цу берий ловзарий, из ловзараш дий, уж совгӀата ше хьа а даь, вай музейна хьа а денна, из коллекци а да-кх вай цох, из коллекци я тхога Султана енна. Баркал ала лов, Даьла раьза хилва Султана. Мерешнаькъан Султана 2007-ча шера ГӀалгӀай паччахьалкхен университете болх баьб, воккхагӀа вола Ӏилман говзанча волаш. Ӏилма тохкама институте а къахьегаш хиннав. Наьсарерча гимназе хьехархо волаш хьавоагӀа дуккхача шерашка денз. 2008-ча шере 2014-ча шерага кхаччалца «СелаӀад» яхача берий журнала керттера редактора гӀонча волаш болх баьб. Иштта ГӀалгӀай паччахьалкхен телерадиокомпане журналист волаш къахьийгад цо. Массаза балха декхараш бехктокхаме, дизза кхоачашдеш хьавоагӀачарех ва из. Хьалха информационни отделе хоамий редактор волаш, гӀалгӀай меттала, хӀанз укхаза НТРК, вешта кхыча телевидене эрсий метталара гӀалгӀай меттала ма доахий хоамий выпускаш. ТӀаккха цига къахьегаш хилар из редактор волаш. Къахьега дӀаболалуш болча къонача корреспонденташта дуккхача даькъе гӀо дир цо, дуккхача даькъе уж болх бе Ӏомабир цо. МоллагӀа хаттар цунга далча, цу хаттара дала цунна жоп дар. Ший мичча хана мукъа хулар из. Цхьа ший гӀулакх дита хуле, хьога хьожаргволаш. Иштта чӀоагӀа дика саг ва из. Из мел вовзача саго из белгалдаьд. Из дика саг хилар, цо ше беш бола болх шийна хетаргахьа белабоацар тӀаэца бац, цо ше хьабер тешаме, лакха мах болаш дика баян дар аз. ХӀаьта йоазонцара дар оаз тоъал дийца ма дийцадий, лоархӀаме да цун вӀалла саго цхьанне а гӀалгӀай вайцига даьхен доацаш дола уж ловзараш, берий ловзараш хьагулдар, из дагадохар, царна тӀехьа къахьегар саго аьнна доацаш а. Меражнаькъан Султан хьабовзийт вайна къаман цӀи йоаккхаш хинна дика къонахий. Каст-каста гуш я цо царех язъяь статьяш вай мехка арадоалача газеташта а, журналашта а. Цул совгӀа дукха къахьег цо меттаца. Вай гӀалгӀай Конституцега таржам даьчарех цаӀ ва из. Халкъа гулламца бувзам болаш, дукхача хана денз къахьегаш хьа а воагӀа. Ший къаман яхь йолаш саг хилар тара, хӀаьта цун байташ дукхагӀча даькъе даьмехка хетаяь я. Ший даьхенцара уйла, нигат ма дарра гучадоаккхаш язъяь я уж. Хьоца да гӀалгӀайче къонахий денал, хьоца я гӀалгӀайче са дега курал. Султан дукха нах кхоачаш саг ва. ТӀаккха вай хинна боккхий, къаман юкъе бовзаш хинна, цӀи йолаш хинна боккхий нах, дика къонахий, царех дукха къамаьлаш хов Султана. Султан вовз иштта поэт санна, хӀана аьлча, цо стихаш язъяьй, но дукхагӀа цо язъяьраш боккхагӀчарна лаьрхӀа стихаш я. И царех цхьайола стихотворенеш цун книжкашта юкъе яха, школе Ӏомабеча берашта йовза а йовзаш, школе Ӏомаеш хьайоагӀаш я. Ну, къаьстта царех я цун гӀалгӀай меттала хетаяь стихотворени. ГӀалгӀай мотт цӀена ховчоа массе къаман мотт ховргда, оалаш хиннад цу вай даьша, дегчура шоаш цунах башаш. Меттаца ца хаддаш къахьегаш хьавоагӀа Султан. Денна керт-керта дешаш лохаш, тохкаш, кхыметтел доазол арахьа а вай мотт тохкачарна гӀо деш, ваха-ва буц къожабеш ва деша говзанча. Из иштта дика специалист хиларах, дӀавийха хиннав из хӀанз Германе, дӀа е Джоханна Николс яхаш я, Калифорни университете болх беш, гӀалгӀай мотт тохкаш иштта саг я из, профессор йолаш. Цо дӀа а вийха, цига чу болх баьб цо, цига из дӀавийхара бахьан фуд дукхагӀа? ГӀалгӀай мотт шаьра дӀабувца ховш вола саг везаш хиннав цунна. Из цкъа дош тохка ва, из фу дош да юха. ХӀанз аз Ӏояздаь хилча, тайп-тайпара Ӏодеша йиш ма йий из. Цо цӀена Ӏодеш из дош. Со Султана цӀена Ӏодеш из дош. Из багахбувцам дика харагӀа, цо язъяь стихотворенеш цхьа хоза я. Поэт ма вий из Султан. Журналист ва из, поэт ва из, Ӏилманхо ва из. Йист йоаца эгӀазал мехкаца лелаяр, сий лерхӀам ца довзаш укх лаьтта вах. Со, аз яхаш, сонтал лелаяр наьха дегашка мел хийра воах. Ший мугӀарашца ма аллара, «со» яха хӀама дезаш вац са программа турпалхо. Кхыметтел шийх дош ала а хоза ца хеташ, юстарваьлар из. ХӀаьта из мел вовзачар езаш тӀаэцаш я цун оамал. Из тешаме новкъост хилар, къаман визза саг хилар белгалдора цар. Аз чӀоагӀа доккхал ду Султанаца болх баь хиларах, из сай новкъост хиларах, из сона мо массанена из мел волча дукха вез. Из гӀалгӀай къаман а везаш саг хила везаш ва из, хӀана аьлча, эшаш саг ва из. Цо вайна юкъера дӀадаьнна хӀама, дӀадолаш латташ дола хӀама юха хьадийна ду цо. Уж къаьнара хӀамаш, къаьнара, вайна дистан хӀамаш. Цо совгӀа уж хьабаргдолаш, ше хьа а ма яьй, цо уж хӀамаш дешаш гулдалар совгӀа. Цо из дош из дарал совгӀа, цо из хӀама хьаю цо. ХӀанз дукха ха йоацаш пандар бий, дӀа дахчан пандар. Из мишта локхаш хиннаб, сенах беш хиннаб, аьнна, аз цунца къамаьл хилча, аз нах бамчи вайна, пандар хьабеш нах боацандаь вайна юкъе. Из хьаала хов цунна, из хьадувца хов цунна, мишта хьабеш хиннаб, сенах хьабеш хиннаб из пандар. Из пандар шийна бӀарга байна вайна массанена, цига денз из малагӀча материалах хьабаьб, мишта баьб. Из деррига хьадувца хов цунна, цудухьа бакъонца ва, Ӏилманхо ва из Султан. Сона ловр фу дар, хӀанз цу Султана аз фу дар, дӀахо из къахьега Дала аьттув боаккхалба цунна, хӀана аьлча из вай къаман эшаш хӀама да из. Из Султан моргаш ца хилча, вай Ӏилма дӀадаргда, вайна юкъера из этнографи багахбувцам, тахка нах бац. Цо тӀехьа тӀабоагӀачарна хьеха саг ва из. Университете из деша хьаотталехьа, деррига ховш, тахка иштта ма варий из цу хана тӀаккха. Цу юкъе хьехаш хинна нах бий, Султана хьехаш хинна нах со а вар, царна юкъе цхьа. Оаха цунгара дукха хӀама хьаӀомадора. Тхоаш, студент мара вацаш, цунгара дукха хӀама хьаӀомадора. Иштта дика специалист ва из Султан. Аз кӀезига дукха болх баьб Султанца укх журнале. Дика новкъост ва Султан, мел долча гӀулакха. А даьннача минуте кийча ва ший вал вӀаштӀехьадале. Дика дезал ба Султан бараш. Фусам-нана цкъа шозза яхар мо со хинна, чӀоагӀа хьоашал дийша, ший волча дӀавена саг массахана чубехаш, иштта хьоашал, хьаьший дукха безаш саг ва Султан. Цун цӀагӀара дезал. КӀора даьннача тайпара мел долча гӀулакха. Машен из яле, вешта болх бале, йоазонцара болх бале, ший хулачох нахаца тарлуш, хоза къамаьл долаш, дика саг ва Султан. Карарча хана сийлахьча редакце Наьсарерча 15-ча ишколе болх беш ва Мерешканаькъан Султан. Вай кхувш йоагӀача тӀехьен дай вахар довзийт цо. Ший кулг говзал йолаш ва хьехархо, иштта дешархошта гойтам кийчбаьб цо йоккха йоацача ишколерча музее. ГӀалгӀаша лелаяь хӀамаш я хьокха оттадаьраш. Хьехархошта дика новкъостал хул цу тайпарча балхах. Хьаькъал долаш, дукха дӀадувца берашта хӀама долаш, дукха интересни хӀамаш вай истори, вай хьадаьнна моттиг, деррига вай Ингушетех лаьца берашта ца хьакха дукха хӀама кийчо еш урокашка из хӀамаш дӀалу цо. Тха цига хьаяь музей я тха школе. Цу чу, цу музей чу цо ший кулгашца хьаяь йолаш я дукха вай къаьнар, вай бераш дицлургдоацаш, вай истори массахана вайна боккхачарна, зӀамигачарна дӀахьеха, царна дицлургдоацаш хьа а еш, цу музее хӀамаш я тха латтараш ераш, аз хӀанз дӀахьокхаргья шуга уж. Укхазара денз дӀадоладелча, е мел йолаш йола хӀама кулг говзал ший кулгашца хьаяьй Султан Алаудиновича, чӀоагӀа интересни берашца. Берашта ха дицлургдоацаш, вай зӀамига долча хана, тхо зӀамига долча хана, хьалха вай дай зӀамига болча хана хинна йолаш йола лелаяь, обиходе, бытовой, ший мел йола хӀамаш я укхаза цо хьаяьраш. Бераш чӀоагӀа сакъердам болаш, чӀоагӀа хоза хеташ укх чу бехке-бехке хьожа-хьожаш, цо уж мишта хьаяьй, мишта хьаеш хиннай, мишта фу, мичахьа использовать даьд, ший мел дола хӀама дӀа а хьехаш цу берашта, иштта урокаш лу цо. ХӀанз мо хьай кхолламца наьха дегаш гӀоз доахаш, хьай болх алсам боаккхаш дӀаваха Дала низ лолба хьона.